Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн балӕвар кодтой бӕрӕгбоны кадӕн концерт. Тохы цӕхӕры чи уыд, уыдонӕн бацӕттӕ кодтой лӕгӕвзарӕн рӕстӕджыты зарджытӕ ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ветерантӕ фехъуыстой республикӕйы хицауадӕй дӕр. Мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ сын ныхасы бар дӕттӕм. Прабабушка, но она ее уже нет, к сожалению, в живых. Она была медсестрой, вытаскивала раненых из окопов и лечила их. Прадедушка служил в пехоте. Этот праздник помогает нам отдать дань людям, которые сейчас делают для нас мирную жизнь. Это очень важный день в истории нашей страны. Мы всегда должны помнить об этом. Ацы ныхӕстӕ ахуыргонд не сты, зӕрдӕйы сӕ загътой. Алы аз дӕр Ирон театры фӕзмӕ ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ, кӕд ӕрыгон сты, уӕддӕр. Кӕд бирӕ рӕстӕг рацыд хӕсты фӕудӕй, уӕддӕр Уӕлахизы бӕрӕгбон зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у. Уӕды хабӕрттӕм хъусгӕ адӕм сӕ цӕстысыг нал урӕдтой. Скъоладзаутимӕ вахтӕ хӕссынц хӕстонтӕ дӕр. Алы ветераны размӕ дӕр хъӕуы рацӕуын ӕмӕ йӕ залмӕ бахӕццӕ кӕнын. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады салдӕтты къухты Советон Цӕдисы хъайтарты къамтӕ сты, Цӕгат Ирыстонӕй чи ацыд, ахӕм хӕстонтӕ, ӕдӕппӕтӕй ӕвдай. Фӕлӕ уыцы номхыгъд афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Цӕгат Ирыстоны академион театры залы ветеранты суазӕг кодтой лӕугӕйӕ. Бархионтӕ сын ӕххуыс кӕнынц сӕ бынӕттӕ ссарынӕн. Залы къух бакӕнӕн дӕр нӕй. Концерт райдыдта. Кадджын уавӕры сценӕмӕ рахастой нӕ бӕстӕйы ӕмӕ нӕ республикӕйы тырысатӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ветерантӕн ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Праздник Победы стал днем единения людей всех национальностей, которые вместе противостояли фашизму. С праздником вас, дорогие ветераны! Здоровья вам, счастья и пусть ваши дети радуют вас своими успехами и здоровьем. Сценӕйыл снывӕзтой адӕймаджы зӕрдӕйы арф чи ахизы, ахӕм равдыст. Аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг скъуыддзӕгтӕ. Хӕсты заманы концлагерты ӕцӕгӕйдӕр цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Зӕрдӕ сӕм суынгӕг вӕййы. Сӕ сӕйраг темӕ миддунейы фидар миниуджытӕ ӕмӕ уарзты тыхы ахсджиагдзинад. Ирон театры галуаны фехъусӕн уыд хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, ӕвдыстой дзы национ кӕфтытӕ дӕр. Мадзал сарӕзтой ветеранты кад ӕмӕ намысӕн. Хъӕуы сӕм ӕмбӕлгӕ цӕстӕнгас, сӕ хъӕбатырдзинад та уадз цӕрӕд мыггагмӕ. Хъулаты Юрий, Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.